Adc Haphar Wngsinai Adc Haphar Hamkhrai Wngsinai haide abo haino sari koktwma 25 April salmari wo Meghalaya hasteni Khasi Hills District Council ni Tripura hasteni Adc nobo Hamkhrai teisung sasak khaina bagwi koklam salaina bagwi phaisok phaikha 25 April salmari krak salo phaisok phaikha hasteo Khasi Hills District Council ni CM te EM ro krak salo borokno boromba yasak sauka haste Adc Haphar ni EM Suhel Deborma aguli birkhung kholawo bahai sung sasa Wngsinai haste ni Adc Haphar rokbo bisi kedek maromei naising laijak mosung no Teibw no bopro moktango phaisino abono moktango tobona bagwi no koklam salaijak sinai srang salo honei koktwma ডিস্ট্রিক্ট কাউন্সিল থেকে তিন দিনের জন্য কি দেখবে ওরা ওরা আমাদের ডিস্ট্রিক্ট কাউন্সিলে মানে পরিচালনা কীভাবে হয় এখানে মানে একটু অ্যাডমিনিস্ট্রেটিভ ভিজিট করার জন্য ডেভেলপমেন্ট Bureau Report Team I News.